Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Yes, Sisimiut arsaattarfianut. Aajuku immikkoortumi siullermi statistikkit tassa målinut måleriarsimanerit arfinillit. Uniornerit Nagdlunguamut arfineq-pingasut. Nagdlunguaq hjørnersimavoq sisamariarluni. Aamma taarsiisoqarpoq Nagdlunguami, aana nuiseqqipparput, taava Nagdlunguarmiut uani takusinnaavasi isiginnaartut nikkingassutaat tassa Nagdlunguarmiut marlunnik mianersoqqussutsimik tunniunneqarput IT-79 ataatsimik. Taava Aputsiaq Gabrielsen anilluni Peter Leibhardt uani muminnermi Nagdlunguami iserpoq. Taavalu aamma IT-79 aamma paarlaapput. IT-79-imi anivoq Angutitsiaq Christensen iserlunilu Nikku Mathiassen. Tassa unammineq una aallartinnginnerani isiginnaartut sinerissami maanilu aamma Sisimiuni periarfissaqarpusi 17-17-imut SMS-erlusi ukiup arsallammaanik toqqaanissassinut atu ilitsersuut takoriartigu. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 17-17-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut oortakooruneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi. Yes, tassa. Taamaappoq SMS-ikuttoorsinnaavusi. SMS-erneq ataaseq oortakooruneqarpoq. Immikkoortoq siulleq, immikkoortoq aappaa aallartinngilippoq tassa. Tamarmik arsartumik ataatsimik taarsiipput. Nikku Mathiassen sinaatungaani arsalerpoq, Maasinnguaq Brandt qeqqatungaani midtbanemi. Anføreriusut, dommeriusut oqaloqatigilaariarlugit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Nagdlunguamut 1-0. Tassani Nick Reimer isertitsisuulluni. Immikkoortup aappaa illit qanoq eqqoriakannersinnaaviuk ingerlanissaa? Arlaatigut sungiusaasoq oqaloqatigivigit? Naamik, angumerinnginnakkit. Aa. Kisianni IT-79 angummanniaruni tassa arsamik tigusimmisinnaanera annertusisariaqarpaa taamaaliorniarunillu immaqa tassa soorlu siullermik eqqaagiga midtbanertik nukittorsaqqilaartariaqarlugu. Tassa immikkoortup aappaani Nagdlunguakkut annertuumik arsartinneqarput. IT-79 mianersornerulaarluni aammalu soorlu qanoq oqartarpa illit oqarnittut mianersorfigineqarnerullutik Nagdlunguakkut. Suu. Ilaatigut una takulaarlugu. Offside. Offside. Jens Ole Geisler. Soorunami arsartartoqatigiit imminut ataqqeqatigiittaramik ilaatigut ataqqivallaartuulaarlugit sunngitsuulaartaramikkit. Immaqa salloqittartinnissartik taanna merseralugu taamaammat qulumaannerulaalaaraluarunik illuatungaani nangaanngiutis qulumaannertik atortaraat. Maakkami arsaq siulliuffigisaqattaarpat. Aajuna aamma Markus Jensen. Arsartut marluk qaangeriarlugit pingajuata Morten Fleischerip arsaq anisillugu. Arsaaffiup saamiata tungaaniit Markus Jensen qeqqanoorissaaq Nagdlunguaq. Immikkoortumi siullermi hjørne siulleq. Aajuna. Leif Eskildsen siulliuffigalugu Pauli aamma Thomsen aamma anisiinnaraa. Sungiusaasuulluni nillianalaartarunannguatsiarpoq Hans Frederik. Misilittagaqarfigiunaavippoq aamma illit. Taamaavippoq tassa. Ilaanni soorunami nipangeqqusaasartukassaavugut nilliavallaartuuleraangat. Takoriartigu una. Morten Fleischerip arsaq anisikkaa. Aana Markus Jensen. Søren Kreutzmannimut. Carl Louis Sandgren. Qeqqanut. Pauli. Kisianni Lars Erik målimi misiligaluarpoq. Ajunngivissumik misilikkaluarpaa immaqaana Dommerip arsarneq ingerlatinnera målmandia uninngaannartooraluarpoq. Suu. Mål nalaarsimagaluaruni naleqarpallaartuungajappoq. Aana, arsaq tikkuartoraa. Tassa dommerit suli tamakkinngillat. Neriuppugut timmisartut tikittumut arlaatigut maani dommeriusussat unammersuarnermi suleqatissaat tikissinnaassasut. Tassa ippassaq oqaloqatigillatsiarakkit dommerit inuit qulit atortussaagaluarlutik uani unammersuarnermi massakkut arfiniliinnaapput, taamaalilluni inuit arfiniliinnaallutik unamminerit pingasut ingerlattussaavaat, taamaammat ulapittussaapput. Taava aamma arsartutullimmi aamma taama arpattaqattaartigisarami soorunami. Suu. Aamma qasunassaaq taamatut. Tassa nukippaaluit atortussaavaat ilaatigut tassa aamma pingaarutilinnik aalajangiisinnaanermut arlaatigut qasuneq aamma kingunerlutseriasaarsinnaasaraluarpoq tamakku eqqarsaatigalugit, aamma dommeriulluni aamma qasuerluarsimarnissaq unammineq tikittussaagaluarpaa. Nikku Mathiassen. IT-79-imi. Kingukanneq Gideon Kleistimut. Malunnalaarpoq IT-79-ip arsarnerani arsaq tigummisoq qanoq iliussanersoq aallaavigisorujussuugaat. Aap. Arsaqanngitsut imatut arsarnermi ilusilersuivallaanngillat. Tassa taava periarfissarsissagunik aalanerulaartariaqassapput arsaqanngitsut aamma. Suu. Lars Erik. Peter Laupartimut. Illuatungaani Nagdlunguarmiut arsaqanngitsortai aallareerlutik pisarput arlallit, taamaammat tunioraanniarnertik ajornanngitpaluttuararsuartut ingerlattarpaat. Nillertilaarpoq Pujo. Qanoq oqartarpat, qanilleqqikkami. Aamma. Gideon Kleist. Frispark IT-79-imut. Gideon Kleist taaka siumut arpatassiilluni. Patrick Larsen siulliuffigalugu. Markus Jensen. Tassa suniarnagu, malunnarpoq suniarnagu isigeqqaarpaat qanoq iliorniarnersoq Markus Jensen. Søren Kreutzmann. Aamma. Markus Jensenimut. Makku qeqqanut. Kingumukanneq Lars Erik Peter Laupartimut qanormigooq. Misilikkaluarpaa kisianni Leif Eskildsenip asserpaa arsaanivoq. Arriillisinera takuartigu una. Lars Erik ajunngivissumik tunniukkamiuk Gideon Kleist silloqittarlugu. Makku ima qanoриartoraangami tuaviuteqanngivittarpoq. Tassa illuanut ingerlasaqattaartikkamikku. Aajuna portuallaanngitsumik. Målsersaartoq. Qutsinnerulaartumik qeqqanoorpaa Malik Mikaelsenip arsaq peerpallaarnagu makku aamma sakkortuumik måli qulaatiinnarlugit. IT-79. Målspark. Arriillisinnerani. Qeqqanoorigaat målmandip tilluinnarlugu peeraa. Aamma uani IT-kkut qeqqani aqutsisuat anføreriat Kaassanngua imatut uani unamminermi soorlu takuallaarnatigu. Unamminerup siuliani malunnaateqarluni aqutsinera takuneqarsinnaagami. Massakkut malunnarami tunuarsimaarnerusoq uanilu illersuinissamut nukissani atornerullugit taamaammat saassussinermi takussaavallaanngilaq. Illersuisut saatuinnguanut inissisimavoq taakkua kinguarsimavoq sisamat. Aana Lars-Erik Markus Jensenimut, Markus Jensen. Saamimminik misiliivoq, ala. Aamma målimiittup Maliup. Aana. Inissilluavikkaluarpaa. Morten Fleischer. IT-79 malunnarami imminut ikioqatigiinnissaminnut ungasippallaalaartut taamaalillutik arsaq tigugaangamikku suleqatigiinnissartik ungasippallaalaartutut ittarpaat massakkut orninneqanngilaq ikioriartorlugu saassussisoq. Taamaammat immaqa ungasiani taamaalillugu misiliinnartariaqarlugu. Aap. Kingunera. Nagdlunguaq målimiittup imatut suliassaqarujussuaqattaanngilaq aatsaat piffissami sivitsortumi takoqqipparput. Gabriel Petersen. Aana. Aana Julius Motzfeldt. Qeqqanoorpaak Jakob angumerinngitsoorlugu. Ulorianartorujussuarmik saassussigaluarput. Takuarpullu qanoq Kaassannguaq siumut peqataalaarami kinguneqangajattoq. Gideon Kleist, arsamik marluukkamikku, marlulissat. Aana. Salloqittaraat aamma qalullugu. Tassa Nagdlunguakkut presseerusaaginnaavillutik. Taamaalilluni aamma IT-79 periarfissarsiorneranut unamminarluni illuatungaani taamatut aalaqataanngitsoortarnera akisulaartarpoq. Joo. Lars-Erik qanormigooq. Søren Kreutzmann qutsiakkut kisianni arsaq anivoq. Nagdlunguakkut saassussinermini arsalik ornillugu ikioriartortarpaat illuatungaani IT-p taamaaliunngitsoorluni taama ikioqatigiinngitsuullattaarput. Taanna iluatsissinnaasuunikku tassa immaqa IT periarfissai amerliartornerussagaluarput. Kisianni aatsaannguaq soorlu takuippoq Julius Motzfeldtikkut Jaakulu saassussinerat. Upperinerulaarunikku taamatut ulorianartut amerlanerusinnaagaluarput. Suu. Taavalu aamma periarfissat isertitsinissamut. Taamaattut takullattaalerunikkit. Suu. Nukittuallaatigissagaluarpaat. Suu, qiimmaallaatigisagaluarpaat. Kaali Lund Mathiassenip siulliuffigaa utersaartoq Kaassannguaq kingukanneq Morten Fleischerimut. Morten Fleischer qeqqanut. Susoqarpa? Attornerpaa? Arriitsunnera immaqa takutissavaat, aana. Kaali Lund Mathiassenip arsaq. Takujuminaalaarami. Nalileruminaalaarpoq tuimigu attorneraa imaluunniit. Tassa taanna soorlu oqaatigisatta dommeri pingaarutilinnik soorlu taamatut aalajangiinissaminnik ila taamatut ikeqattaartillutik neriuppunga ajornartorsiutigissanngikkaat ullut tikittoornissamut tungaanut. Taamaappoq. Aalajangiinernik naleqangaatsiartunik kinguneqannginnissaa neriunarpoq. Taakku Nagdlunguakkut saassussipput Peter Leibhardt tunisaqarani Morten Fleischer måliminnittumut Malik Mikaelsenimut Morten Fleischerimut utertillugu. Pauli Thomsen, Morten Fleischer. Tikinneqareqattaaramik tunisassaaruttaqattaarput. Mika Peter Hansen. Arsamik siulliuniunnerminni. Aana aqqillisinnerani. Apuinnaavikkamiuk inuttaa. Aap, naamik. Ajunngilaq tassa dommeri. Aalajangiinnera ajunngilaq, aamma tunniutiinnarpaa akeqqanut taamaalillutik. Lars Erik, Carl Louis Sandgren. Kingumut, Peter Rosbachimut. Kalle Lund Mathæussen. Lars Erik Reimerimut. Nick Reimer. Minik Olsvig Svendsen, tunillugu, periarfissarsiorpoq taakku arsaaffiup talerpiata tungaatigut, kingumut kanneq Peter Leiphardtimut. Carl Louis Sandgren. Søren Kreutzmann. Misiliisinnaagunaraluarpoq, kisianni tunniuppaa Minimmut. Aammalumi målimiittup anisillugu. Aana toqqallaavillugu sinaanut suli tunniuppaa talerpiata tungaanut paarineqanngitsumut. Taamaalilluni Minik periarfissinneqarluni uani Malik Mikaelsenip massakkut hjørnep pingajussaa immikkoortup aappaani. Markus Jensen. Qeqqanut Carl Louis Sandgren. Kalle Lund Mathæussen aamma måli. Stolpip qulaatungaaniittoq. Eqquinnarlugu. Suli kisianni Nagdlunguaq. Patrick Larsen. Aana arriillisinnerani takoriartigu hjørnernera siullermik. Uani sakkortuungaatsiamik Kalle Lund aana periarfissikkaluarpat. Aamma. Aajuna. Ukua. Jakob. Julius Motzfeldt. Qeqqanut. Peter Rosbach siulliuffigalugu. Kaasa. Peter aamma piiginnarlugu. Nikku Mathiassenimut Patrick Larsenip siulliuffigalugu anisillugu. IT-79. Søren Kreutzmannip Nikku. Patrick Larsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Paatsuungasorujussuuvoq. Suu. Uani Søren Kreutzmannip nassaramiuk Nikku. Aana takoriartigu arriillisinnerani. Sunaana taama nalileraat. Suulu tigummisorujussuugaluarpa. Imatut Patrick iliuuseqarujussuanngikkaluarpoq uani pisumi. Suu. Tia tassa dommeri oqaluutitaarnikuupput. Aku anneruniunniarnerminni dommeri pavissaarteqqaalaarpai. Morten Fleischer. Gideon Kleist. Aammalumi isertillugu. IT-79 ataaseraartillugu Gideon Kleist isertitsivoq. Nuannattorujussuuvoq taaka. Arsarneq Nagdlunguup annertunerpaa ingerlakkaa. Gideon Kleist. Arriillisinnerani aana takuartigu. Illunut saariarluni. Periarneqanngitsoq. Isertippaa. Unammineq pissanganarsiallaqqippoq. 1-1. Carl Louis Sandgren Nagdlunguakkut ingerlaqqippoq. Peter Rosbach. Ai, una apuppili. Malersuinnarsinnaanagulu sukattuussaq. Peter Rosbach, qanormigooq. Arsaq anisiinnarlugu. Minutsit 63 ingerlareerput, ilissi aamma isiginnaartut toqqaaqataasinnaavusi. GM-19, aap, GM-19 17-17-imut allaqqaariarlugu atia toqqigassarsi. Taasinnaavarsi, taasarsilu taaneqartorlu amerlanerpaanik unammersuarneq naammassippat KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaat toqqarneqassaaq. SMS-ertut akornanni makitsiumaarpugut, iPhone XS makitaasup pinnakkumaarpaa. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Markus Jensen, Patrick Larsen, kingumut Peter Rosbachimut. Peter tuniseqarani kisianni Miniup kingusinaarfigigamiuk Gideon Kleisti, Minik Olsi Svendsen aana arriillisinnerani arsaq isimmereeraa asseriaramiuk. Nagdlunguup målerfigitinnerminni arsartut marluk kissassertillugit aallartissimavaat, takusinnaavagut Bruno Sandgreen aammalu Carl Peter Street. Taamaalillutik naligiilernertik qaangerniarlugu immaqa isertitsiniarnissaat annertusisarniarlugu. Ajorsimanerami akiuutinik eqqussipput. Neriuppugut annertunerusumik imatut ajoqutigissanngikkaammik Minik Olsip aana takoqqilaassavarput. Naamik, akiuutit atunngillat. Tassa minutsit 65 ingerlareerput immikkoortup uani arsaannermi. IT-kkut uani takusinnaavugut oqaloqatigiinnermittut uninngaanniit una atupallakkaat. 1-1 Nagdlunguaq IT-79. Tassa eqqoriakannernikuuarput una unammineq taamatut sakkortuumik ingerlanneqarsinnaasoq. Aap. Nagdlunguaq taarsiilerpoq. Isissaaq nummer 10, Bruno Sandgreen. Anissalluni nummer 4, Minik Svendsen. Naap, taarsiineq. Aap, iserpaa una. Bruno Sandgreen iserpoq, Minik Olsi Svendsen anilluni. Bruno Minik inaaniippoq. Taakkalu arsaq tigullugu. Lars-Erik Reimer, Markus Jensen. Maasinnguaq Brandt. Aana Jakob Nikku Mathiassenip. Kisianni Peter Rosbachip qutsiakkut. Søren Olsvig siulliuffigalugu. Nagdlunguarput periarfissarsiortoq, Kaassannguup arsaq tiguaa. Kaassannguup arpatassiilluni. Kisianni Julius Motzfeldt piareersimanngitsoorpoq. Utoqqatserpunga. Søren Olsvigimik taasartaartorakku Søren Kreutzmanni. Olsvig sumunngaanneernerpoq. Ila suminngaanneersimanerpoq. Tulluartiivikkunaraluarpara Olsvig. Lars-Erik, Markus Jensen, Lars-Erik Reimer. Talerpiata tungaanut Peter Leibartimut periarfissarsiorpoq taaka. Gideon Kleist, siulliuffigalugu arsaq. Peeraa, Bruno Sandgren, qeqqanut qutsiakkut, kusanaq, kiap! Målimiittoq, takanna naamik annerpoq Malik Mikaelsen, Nick Reimeri, taamatut eqqarsarsimagunianngikkaluarpoq arsaq isigigamiuk. Aana arriillisinerani takuartigu qutsingatsiakkut qeqqanooramik. Tamarmik imminut isigisinnaanatik. Suu, Nick Reimerillu tunuata tungaaniilluni målmandi. Suu. Kisianni naamik takanna Malik anniarpuguna. Suu, Nick Reimerip arsaq malinnaaffiginnavikkamiuk. Taakku aamma. Utoqqatserfigivaa Malik Mikaelsen. Torrak. Aamma tamarmik taama isumaqarunanngikkaluarput. Målimiittup, måli arsaq isertinnaveersaarlugu. Suliassani suliarivaa illuatungaanilu aamma siukkaasup isertinniassallugu arsaq. Ingerlaqqissinnaanerpa? Naa. Anniarpaluppoq assut. IT-79-imi målimiittumik aamma reserveqarput. Kisianni takanna Malik peqillattaavoq. Malik Mikaelsen. Aap, ikiuiartortut aniseqqaarlugit aatsaat dommeri siggarsinnaagami. Morten Fleischer. Karl Lund Mathiassenip niaqquminik siumooraa. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Peter Leibartimut tunniullugu kingumut aamma Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Oh. Torrallaavillugu tunioraappat målip saavani. Assaa kusanaq. Minutsit 70 ingerlareertullu Nagdlunguaq marloraarluni siuarpoq. Lars-Erik aajuna, Peter Leibartip. Tunniullugu nummer 5 isertitsisoralugu. Marlulissat isertitsisoraagut. Nagdlunguami Nick Reimer aamma Lars-Erik Reimer. IT-79 arsamik aallartitsivoq. Saassussillutik Nikku Mathiassen. Kisianni målimiittup tiguaa siumut tuaviinnaq Patrick Larsen. Carl Louis Sandgren. Markus Jensen. Kingumut Peter Rosbachimut. Målimiittuminnut Gabriel Petersen. Bruno Sandgren. Tassa ullumi marlunut pisortatigoortumik ammaanersiorneq ingerlanneqarmat aaqqissuisuninngaanniit René Frederiksen oqaatigivaa una arsaaffik Allaninngaanniit allaanerulaarmat, qanoq oqartarpa, makinernerulaarunarmat mianersuutigissagaat, aamma ajoqusernerit pinaveersaartillugit ilisimatillugu arsartut. Aajuna aamma, ala, arsaq, atagu Søren Kreutzmannip qeqqanuugaa tiguneqanngitsuuallakkami. Indkast. IT-79-imi arsartup ilaasa 32 kiatilik Gideon Kleist. IT. Sukkasuumik siumooraluarpaat kisianni piareersimavallaanngillat arsartuisa ilaat. Suli minutsit arlaqaalummata qanorluunniit pisoqarsinnaavoq aamma. Tassa suli. Måli ataaseq nikingassutaatillugu dommeri siggartinnagu aalajangiisoqarnavianngilaq. Markus Jensen. Qeqqanoorissagannguatsiarpoq. Aajuna. Kisianni IT-kkut asserpaat aajuna Nikku Mathiassen. Kaali Lund Mathiussen. Aamma Kaassannguaq tuniinnarlugu. Tunuanili Nick Reimerip. Lars-Erik Reimerimut. Kaali Lund Mathiussen Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Markus Jensen. Peter, ala. Aamma suli. Au. Paarlaasoqalerpoq Nagdlunguami. Normu 19-imi kiatilik anissaaq Patrick Larsen, normu 2-millu kiatilik iserluni. Carl Peter Street. Carl Peter Street. Nå. Aajuna nummer 15-imi kiatilik unilaa Mika Peter Hansen. Qujanartumik Malik Mikaelsen annermini. Suu. Soorlu ajoqutigigunanngikkaa. Gideon Kleist ilummut nalutsivoq. Lars-Erik Reimer siulliuffigalugu. Peter Leibhardt. Arsarlu anivoq. Målspark IT-79-imut. Minutsit 15 missaat qaangiuppata una unammineq naammassissaaq. Tassa 17-17-imut SMS-ersinnaavusi GM19 allaqqaariarlugu unammisartullu atia, atia naggataalu. Taaguutaanik pinnguarnaveersaassaasi atia. Atussaaq. Taannalu taaneqarnerpaaq ukiumi KNR TV isiginnaartartuisa arsallammaatut toqqarneqassaaq isiginnaartullu akornanni aamma SMS-ersimasut akornanni makitsissaagut, makitaasoq iPhone XS-innassaaq. Taakkulu nalunaarutigineqarumaarput tamarmik finaali naammassippat. Kaassannguaq Zeeb. Taakku tunuata tungaatigut soorlu nialaannguartoq. Arsarneq aallarteqqippoq. Morten Fleischer siumut. Inuttaqanngitsoq Gabriel Petersenip. Bruno Sandgrenimut. Bruno Sandgren. Arsami ingerlatsilluni periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Nick Reimerimut. Nick Reimer. Periarfissarsiorpoq Søren Kreutzmann. Sakkortunaalaartarami. Suu. Suulup ingerlanissani. Aamma Kaassannguup Nikku Mathiassen aallartoq. Carl Peter Street. Qeqqanut Lars-Erik Reimer. Carl Louis Sandgren. Aamma kisianni takusinnaavara IT-79 taarsinialerput. Anissaaq Mika Peter Hansen. Aniartorpoq iserlunilu Nuka Peter Ottosenip. Nummer 4. Aatsaannguaq immaqa qilusuullatsiarnini. Nukissani. Tamarmik Petertallit, Nuka Peterkut Mika Peterlu. Taava Mika Peter Hansen inaanut Pauli Thomsen inissippoq, taavalu talerpiata tungaani Nuka Peter Ottosen inissilluni. Nagdlunguakkut suli måli nikingassutaasut ataasiinnaagami arlaatigut susoqaratarsinnaavoq. Søren Kreutzmann. Nick Reimer. Søren Kreutzmannimut. Periarpaalu aamma isertillugu. Nagdlunguami målia siullerpaaq GM-imi. Søren Kreutzmann Nagdlunguaq pingasoraartillugu. IT-79 ataaseraaqqasoq, minutsit 78 ingerlareerput unamminermi. Aqqiillisineranik takoriartigu takuuk. Aallartikkamilli iluatsinniartuagaa ungasiani måleriartaqattaarneq massakkut kiisami mål eqqoriaramigit taamaalilluni torrallallugu isertippaa. Aammalu sakkortunaarnagu. Suu. Periariarami. Søren Kreutzmann. Nagdlunguup trøjanik atorluni unammersuarnermi isertitaa siulleq. Taamaalilluni minutsit 10 missaat kingulliit immaqa Nagdlunguaq naluara eqqissiallassanersoq imaluunniit qanoq pilersaaruteqarnerput. Sukasaatigissavaa Nagdlunguup naatsorsuutigaara angummanniarnissaanut matuitsinniarsaralugu Nagdlunguat ilimagisatta taama pissappat. Målingaassinnaanertik naamassanngilaat IT-79-ermiut, taanna naatsorsuutigaara Nagdlunguup. Suliarissagaa. Suu, suliarissagaa. Nuka Peter Ottosen. Qeqqanut Jakob Fleischer. Kisianni arsaq Bruno Sandgrenimit siulliuffigineqarpoq, Carl Peter Street. Linje. Aputsiaq Larsen Hansenimit taasoortarakku Larsen. Illuatungaa nappaagaluarsinnarluni aaqqippaa. Aamma aajuna målit saneqqutiinnarlugit. Aqqiillisinnerani indkast. Leif Eskildsenip niaqquminik nanginnera sakkortunaalaaramiuk. Maani Sisimiormiut isiginnaariassagussi oqorsaateqarussi pitsaanerpaarpaassaaq. Sila issiaarfigalugu, uninngaarfigalugu nillilaarpoq. Peter Leibhardt arsarlu anisimammat Jens Ole Geisler. Nalunaaruteqarpoq Gideon Kleist. Minutsit 10 missaat suli unammineq. Taamatut ingerlaannassaguni Nagdlunguaq unamminermi ajugaasinnaavoq. Kisianni IT. Aammalumi taamatut ingerlaannassaguni IT angummannissaa soorlu qularnakujuttoq allanngorialaartariaqarpoq ingerlanerminni. Ilaatigut immaqa pilliuteqalaarnermik kinguneqarsinnaasumik. Sats, taama oqaatigisarpaat satseqalaarlutik. Kinguarsimasulluunniit ikillaarlugit midtbanep amerlilaarlugit immaqa saassussinera annertusarsinnaagaluarpoq taamaalillugu. Kisiannili soorunami aamma illuatungaani målerfigiteriasaarsinnaaneq. Suu. Ulorianarnerulissalluni. Tassa Ullumikkut unammineq una siulleq malinnaaffigisarpoq Nagdlunguaq N-48 IT-79-ilu, tassa Inuit Timersoqatigiiffiat 79. Tulliussapput aamma tallimanut B-67 kiisalu G-44. Aamma taakkua imminnut unammilluartarput. Hans Frederik. Pissanganarpoq. B-67 inuusuttuarartai ukioq mannamut imminut naatsorsuutigivallaanngitsutut oqariartuutigigaluarpat, kinguariit taarserineranut arsartut nutarpaalukasiusimagamik. Aamma pissanganarpoq qanoq akiulluarsinnaatiginerat. Aap. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsivoq, Søren Kreutzmann, Nick Reimer. Nick Reimer periarfissarsiorpoq aajuna målimi misiligaluarpoq Malik Mikaelsenip anisillugu. Søren Kreutzmann tamatumuuna qeqqanorissaaq. Aajuku assimi takuneqarsinnaapput. G-44 kissasserput. Qeqqanorivoq. Au. Frispark. IT-79-imut. Nagdlunguakkut arsaq siumorneqartut siulliuffigivaat. Lars-Erik Reimer, Nick Reimer. Bruno Sandgrenimut. Bruno kingumut Peter Rosbach. Nagdlunguakkut arsaq ingerlaterusaarpaat tunioraallugu Peter Rosbachimut. Lars-Erik Reimer. Bruno Sandgren. Arpatassiilluni Peter Leibhardt. Leif Eskildsenillu avummut anisillugu. Ilummut nalorujutissaapput Nagdlunguarmiut arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Tassa minutsit 85 ingerlareerput uani unamminermi. Minutsit tallimat missaat qaangiuppata unamminermi minutsit atugassagut naammatsissapput, dommeriusullu ilassutissaa apeqqutaaginnassalluni. Imatut arsarneq uleqattaanngilaq. Suu. Qujanarporlu aamma Nagdlunguarmiut målinik marlunnik siuaqqagaluarlutik isertitsiniarnertik unitsiiminnagu suli isertitsiniarsarisut. Ilaanni takussaasarami naammagiliillutik arsaq paariniinnarlugu isertitsiniarnerit kigaallaammisittoortaraat, taamaalilluni aamma periarfissaqalersoortaramik holdi allat. Gabriel Petersenip arsaq aamma anisiinnaraa, Nuka Peter Ottosen. Maasinnguaq Brandt. Nagdlunguup siumut peeraat tunisaqaratik. Morten Fleischer, måliminnittumut Malik Mikaelsen. Malik qeqqatigikannianut Pauli kingumut, Morten Fleischerimut. Kisianni Nick Reimerip asserpaa. Morten Fleischer ilini oqaluuppai arsaq aaqqullugu. Suu. Tassa taanna aallartikkattali oqaatigisat. Suu. Tuneqqusaarneq annikinnermik IT-79-imi. Taanna tassaammat ujartorpaa ilaasa. Isak Høy isernissaminut piareersarpoq. Nagdlunguami. Suu. Carl Louis Sandgreni paarlassamaarlugu. Peter Rosbach. Arsaq tuaviinnaq aallartinneqarpoq kisianni Malik Mikaelsen siulliuffigalugu. Sikiaminik attoriarlugu. Bruno Sandgren kingumut måliminniittumut Gabriel Petersen. Minutsit 87 ingerlareerput. Uani unamminerup minut aajuna Julius Motzfeldt Qanorooq. Sakkukitsunnguamik misililaaginnarlugu. Nangagama. Suu. Paarlaasoqalerpoq. Nummer 20 kiatsilik. Isak Høy. Aana Carl Louis Sandgren. Maasinnguaq Brandt. Sakkortualaakasimmik. Mianersoqqussummik tunineqarnerpoq. Aap. Paarlaalerput, Nagdlunguaq arsartunik marlunnik. Aana Peter Rosbach aniartorpoq. Aammalu Carl Louis Sandgren aniartorluni. HB Pars. Hans Peter Pars iserpoq. Aammalu Isak Høy iserpoq. Carl Louis Sandgren anilluni. Kaali Lund Mathiussen. Søren Kreutzmann. 88 minutsit ingerlareerput, 90 minutsit ingerlareerpat, Jens Kleist Østergaardip dommeriusup minutsini pingasunik unammineq sivitsussavaa. Maasinnguaq Brandt. Arsaqanngitsunik Mathiassen arsamik paarinngitsoq Carl Peter Street. Tassani takusinnaavarput dommeri ikioqatigiinnermikkut una frisparkitut nalileraat. Aammalu oqaluuteqarnera taanna. Suu. Taakku iluaqutaannguatsiaapput dommerinut. Assut dommerinut iluaqutaasarput oqaloqatigiissinnaaneq pingaarami aamma unamminerup ingerlanerani aariutsisinnaasat taamaalilluni annikinnerpaaffiusinnaasarput. Morten Fleischer. Målinut misiliilluni kisianni assersuisut siulliuffigalugu anisoq. Nummer 21. Hans Peter Parsip taamaalilluni peerpaa. Tassa uku unammisut naammasseriarpata tassa minutsini pingasunik dommerit sivitsuinikuupput. Naammasseriarpat B-67 aamma G-44 unammisussaapput. Arsarnerlu una malinnaaffigisarput N-48 IT-79. N-48 pingasunik isertitaqarlutik siuaqqapput. Offside. Utaqqisoqarsimasoq Aputsiaq Larsen. Nappaavoq. IT-79 ataatsimik isertitaqarput. Kaali Lund Matthæussen. Peter Leibhardt. Isak Høy. Nick Reimerimut. Qeqqani aana paarineqanngivikkaluarpoq tunisassaa. Peter Leibhardt sakkortuaakasimmik misiligaluarpoq kisianni målimiit piareersimalluarpoq. Kaali Lund Matthæussen. Peter Leibhardt. Carl Peter Street. Tassa minut 20-nnaariartorpoq unamminerup naammassinissaanut. Søren Kreutzmann. Nuka Peter Ottosen avamut anisiinnarlugu qeqqanoorusoqassaaq. Søren Kreutzmann qeqqanoorusorissallugu. Qeqqanut qutsiakkut. Pauli Thomsenip siulliuffigaa IT-79-imut. Sekundit 30 qaangiuppata dommerip ilassutaa minutsit pingasut naammassissapput. Morten Fleischer immaqa suli. Nallunnguaq periarfissarsiorput. Markus Jensen. Peter Leibhardtimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Nuka Peter Ottosen. Kassannguaq Zeeb. Gabriel Petersen. Dommeri Jens Lars Østergaard issiggarpoq. Unamminerlu naammassilluni. Nallunnguaq pingasoraarpoq. IT-79 ataaseraartoq. Atagu kinamita unamminermi unammilluarnerpaat toqqarneqassava? Hans Frederik arlaatigut eqqoriaasinnaavit, måli isertinneqartoq aajukua. Takulaariartigit. Nick Reimerip isertitaa siulleq. Kiisalu. Arsarluavissoqigami nalunaarpoq kina arsarluarnerpaat toqqarneqassanersoq. Gideon Kleist isertitaa. Aammalu aajuna Lars-Erik Reimeriup isertitaa. Søren Kreutzmannilu. Arsarluarnerpaat toqqagaavoq Nick Reimer. Nick Reimer, suu. Aamma tassami arsarluarami, suu. Suu. Tassuugu B-67 aamma G-44 maani Sisimiut arsaattarfiani unamminerat aallartilerpat malinnaanerput nangeqqissaarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigititaasa qaavatigut 8-koruneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitsinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radioa. Peqataalluarisi.